Na bubudede kple hedenyuiedodo na Aƒetɔ Linus Kofi Nɔgbenakpɔe Gbekɔbu le eƒe dɔwɔwɔwo ta. Ame si nye ʋegbeŋutinyala kple ʋegbegbalẽwo ŋlɔla gãwo dometɔ ɖeka le Togo. Etrɔ megbe le ƒe 2020 sia me eye eƒe agbalẽwoe le kpekpem ɖe mía ŋuti hena tuɖuɖu na eʋegbe la. Ke míaxlẽ hakpanya aɖe le eƒe agbalẽ si ƒe tanyae nye Eʋeawo ƒe kɔnuwo kple dzixɔsewo me la. Hakpanya la ƒe tanyae nye Denyigba lɔlɔ̃a. Denyigba lɔlɔ̃a. Eʋenyigba, dzinyeƒenyigba, nukununyigba. Mesakpa vɔe mata na wòa? Medana ŋutɔ be dziwòe wodzim ɖo, eʋenyigba. Gbloti kple sue made kɔ na wòa? Dzinyeƒenyigba, eʋenyigba lɔlɔ̃a. Dada gã wònye nam be medo tso mewò, wò si da dzɔdzɔme wɔ leke na. O anyigba lɔlɔ̃a, wòe malɔ̃ ɖaa, tɔwòe nye kafukafu kple akpe tegbee. Dzinyeƒenyigba, eʋenyigba lɔlɔ̃a, enyo loo. Ameyibɔviwo de, ablɔɖeviwo de, edze ani loo. Wò agblenyigba damiwo ɖo atsyɔ̃ na wò loo. To, bali, tomenu xɔasi, tɔsisi gã siwo wɔ wo wò nɔƒewoe la wɔwɔe be wò atsyɔ̃ɖoɖo lolo wu ŋugbetɔ tɔ gɔ̃ hã. Nɔ wò Afrikanyigba si yevu abunetɔ siwo menyae o la yɔe be vivitinyigba. Woneɖe mɔ na nye hã mabia wo se be, nu ka di gee wova le vivitinyigba la dzi? Eʋenyigba, dzinyeƒenyigba, eʋeviwo katã nɔ. Yevu bometsila, dzitinyamanɔsitɔ siawo lé viwòwo aboyoe, ku wo to Atlantika ƒu gbadza la dzi abe adzɔnu xɔasiwo ene. Ale viwò siawo bu wo de lɔlɔ̃a yi ɖe mavɔmavɔ me gbidii. Kpɔ ɖa eʋevi, nyɔ! Denyigba le ɣli dom be, Mixɔm le futɔwo si me mazu mia tɔ. Aʋa siae mía tɔgbuiwo wɔ ɖe mía nu tso hogbe ke. Eʋevi, kpɔ ɖa, mèganye bometsila o. Ɖe wò hã nèdi be yeaɖe asi le wò degbea ŋu ahanɔ gbɔgblɔm be gbea menya dodom oa? Haxɔnyae nye esiae. Eganye nu si kpe ŋu. Alo ɖe nèbu be ne yedo eʋegbe koa, amewo magadze si yeƒe agbalẽnyanya oa? Mía tɔgbuiwo ƒe kesinɔnu xɔasi si wogblẽ ɖi na mí, mía denyigba, mía degbe malɔ̃ mi ɖase ɖe mavɔmavɔ me. Eŋlɔla, Kofi Nɔagbenakpɔe Gbekɔbu.